Dinas Kesehatan Banjarmasin gencar melakukan berbagai upaya dalam mengantisipasi kembali terjadi lonjakan kasus DBD, salah satunya menghimbau warga untuk menerapkan 3M, yaitu menguras, menutup, wan mengubur, untuk menekan angka penyebaran penyakit DBD. Terjadinya kasus DBD biasa wayah kondisi lingkungan kurang barasih, di antaranya musim pancaroba, hujan maupun banjir rob, nang menimbulkan sarang nyamuk Aedes aegypti. Dinas Kesehatan Banjarmasin gencar melakukan berbagai upaya dalam mengantisipasi kembali terjadi lonjakan kasus demam berdarah denggi. Salah satunya menghimbau warga untuk meningkatkan perilaku hidup bersih wan sehat, serta menerapkan 3M, yaitu menguras, menutup, wan mengubur, nang dinilai merupakan cara ampuh untuk menekan angka penyebaran penyakit DBD. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Muhammad Ramadan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 13 Desember 2022, memadahkan, pada September 2022 lalu, berdasarkan hasil data di Dinas Kesehatan, ada sekitar 47 kasus DBD. Tiga pasien di antaranya meninggal dunia, namun ada pula nang sembuh wan kembali beraktivitas. Sedangkan pada Desember 2022 ini, ujar Muhammad Ramadan, tercatat ada sekitar empat nang terkena kasus DBD wan sedang dirawat di rumah sakit. Menurut Muhammad Ramadan, terjadinya kasus DBD biasa wayah kondisi lingkungan kurang barasih, di antaranya musim pancaroba, hujan maupun banjir rob nang menimbulkan genangan-genangan banyu hingga menjadi sarang nyamuk Aedes aegypti. Sampai November, September kemarin, itu data yang kita rangkum sekitar 47 orang yang terkena DBD. Ya, alhamdulillah ada sebagian yang masih sehat, ya kan, kembali beraktivitas. Namun ada sekitar tiga yang meninggal di bulan, kalau tidak salah, sekitar bulan September, kalau tidak salah. Nah, untuk bulan Desember sendiri sampai hari ini ada sekitar empat pasien yang terkonfirmasi DBD. Dirawat di rumah sakit ini, Pak? Dirawat, laporan dari puskesmas. Laporan dari puskesmas. Nah, apakah itu konfirmasinya wilayah per wilayah, ya. Ada beberapa puskesmas yang melaporkan bahwa itu terkait dengan DBD dan dirawat di rumah sakit, ini sudah pulang. Ya, sampai sekarang laporannya empat aja. Bersih dan sehat dengan melakukan 3M, ya. Dan kalau bisa tidur malamnya berkelambu. Ya, kalau misalnya di luar rumah, usahakan memakai lotion anti nyamuk, ya. Kemudian membersihkan lingkungan-lingkungan sekitar yang memang untuk menjadi pencetus jentik-jentik nyamuk yang berkembang biak. Muhammad Ramadan menghimbau warga untuk berperilaku hidup sehat wan kembali menghidupkan budaya menggunakan kelambu wayah guring pada malam hari.